Akka ad nɛeddi ɣer kra n yisallen n yidles, leqdicat i d-yettilin dakini di tmurt n Leqbayel, même i Lezzayer, ad nebdu d'ailleurs s yiwen le gala ara yexdem unaẓur Ɛellawa di Kazif n Sidi Ferreǧ, akka d-tettwalim, ass n 26, ass n ssebt akini, 26 n ɣuct, Ɛellawa di Lkazif de Sidi Ferreǧ, ɣef 10 n yiḍ, win yebɣan ad yeḥḍer, aɛezzer ccna-yakini, ɣef 10 n yiḍ d asawen, ilaq ad iẓer belli ad ixelleṣ 70000, 700 dinar. 700 dinar, d acu i 700 dinar? Ça veut dire, ma neḥseb-iten s l'euro, c'est 2 euros 10, neɣ à peu près. C'est tout, hein, ma ur ɣliṭeɣ ara, hein, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ 3 euros, 3 euros, par rapport akken neḥseb ar berra, tmura n berra. Donc, voilà, d Ɛellawa, umbeɛd sin ɣer-s diɣenni yella un gala, mais mazal wakini cwiya, Lani Rabaḥ, wur nessin Lani Rabaḥ, icennu ccna lɛali, icebḥen, iweznen, netta ad yecnu ass umenzu n cutamber ɣef, donc, ɣef 5 n tmeddit. Netta, twalam le prix xedmen 500 dinar, spécial famille, donc di Greenland Park deg Ukeffadu. Deg Ukeffadu, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad twalim Lani Rabaḥ, c'est un chanteur exceptionnel. Malheureusement, nekkni ɣur-neɣ les salles, les organisateurs xuṣṣen, c'est très difficile, les chanteurs, bac ad xedmen leqdic-nsen. Anda nniḍen xeddmen des tournées, ur ḥebbsen ara les tournées. Ma truḥeḍ ɣer Fransa, les chanteurs n Fransa, akken ma llan xeddmen akk, c'est des tournées, la salle ar tayeḍ, la ville ar tayeḍ. Aseggas kamel nutni xeddmen. Aseggas, wid ixeddmen la comédie, xeddmen les comédies, les one man show, xeddmen. Parce que llan des organisateurs de fêtes, les éditeurs xeddmen ensemble, ttemɛawanen, anda inaẓuren xeddmen, xeddmen, ur sɛan ara akk rraḥa dinna. Donc, Lani Rabaḥ, akka wen-id-nniɣ, ass umenzu n cutamber. Diɣenni, llan sin inaẓuren meẓẓiyit, melmi i d-ufraren, surtout di Alḥan wa Cabab, wakini d, donc, Célia Ould Muḥend akked Arezqi Waɛli, donc, ad xedmen nutni un gala, ad xedmen un gala, normalement, ad xedmen un gala ass n lexmis akini, 24 ɣuct, s lazekka, ɣef 9 n yiḍ deg taddart n Fetun, Fetun, tɣiwant Icellaḍen deg Uqbu. Donc, l'orchestration Ismaɛil Xaldi. Donc, ma tebɣam ad terzum ɣer tama Icellaḍen, ad twalim deux jeunes akini icennun ccna lɛali, généralement, ils reprennent les chansons tiqdimin, ttɣennin, voilà, tura i d-ufraren, ad salin ciṭuḥ ciṭuḥ. C'est les chanteurs de demain, akken qqaren, xas yeɛni déjà, c'est des vedettes cwiya. Imi i sin yid-sen wwin le premier prix n Alḥan wa Cabab, anda d-ilin les concurrents i tmurt n Lezzayer merra. Donc, ad cnun ass n 24 akini, ass n lexmis, donc, ur yebɛid ara, s lazekka, ma tebɣam ad terzum, ad ten-twalim. Sin ɣer-s, yeffeɣ-d lexbar akini, diɣenni, ad d-tili la septième édition des journées théâtrales Boubaker Mexxux, donc, ad bdunt ass n lǧemɛa alamma d ass n 28 ɣuct di Tifilkut. Ma tebɣam ad terzum, ad twalim diɣenni leqdic akini yeɛnan la comédie, bien sûr. Voilà. Sin ɣer-s, balak il y a un dernier, ur ẓriɣ ara ma yella kac ḥaǧa nniḍen. Cinq. Ah, Voilà, voilà, ur ilaq ara ad tt-nettu takini. Ussan iɣelnawen n umezgun n At Wasif, tazrigt tamenzut ara d-tili en hommage à l'artiste Mohamed Belḥanafi. Voilà, ad d-tili ass n 23, azekka, azekka ara bdun wussan iɣelnawen n umezgun n At Wasif, akka i s-semman i le festival-agi d amezwaru, donc, le 23, 24 et 25 août deg uɣerbaz amenzu Uyeḥya Ɛamer n Wasif Centre, dinna ara d-yili leqdic-akini. Ma tebɣam ad t-id-tḥeḍrem, Muḥemmed Belḥanafi, wur nessin Muḥemmed Belḥanafi, ad t-yerḥem Rebbi, i ɣ-yeǧǧan, yeǧǧa-d isefra ar deffir, yeǧǧa-d lemɛani, yeǧǧa-d aṭas isefra i yecnan inaẓuren imeqqranen, gar-asen Yidir, akka am tinna i uzger, amek akken i ttuɣa teɛreq-iyi. Bon, la prochaine fois, akken s-yenna Jean-Pierre Pep, neɣ amek i s-qqaren akkenni. La prochaine fois, ur tt-id-iniɣ. Ma t-id-mmektiɣ, natni.